إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par azordi, ser frer, pou nou poz noumem enn kestion, me kouma mo kapav rapel momem a sak fwa kan mo fer enn aksion pou pa les mwa anbete ar bann lezot kiksoz ki alantour de mwa. Ki li swa dimoun, ki li swa bann kiksoz ki dimoun pou dir, kote bon, ki li swa pa ninport ki kiksoz mondenn. Premie, se kan nou reflesi, nou gete tou bann kiksoz ki vinn ant nou ek Allah, tou se bann kreatir. Vedir tou enn moman done pou fini lor later. Sa dimoun ki bien kontan ou, ki res flat ou, ki apresie ou travay, ki tir tou ou foto, enn zour li pou mor li. Enn zour li pou mor. Be lerla kisannla pou fer travay la pou li? Si ou ti pe atann kiksoz avek li, be li inn ale. Deziem kiksoz, tou rekonpans ki gagne lor dounia, enn zour li fini, ha. Zis rekonpans axirat ki dir pou leternite. Tou rekonpans lor dounia, fini sa. Demin, ninport ki kiksoz ki ou'nn gagne dan pli bon aksion ki ena, enn zour li pou fini selman. Enn zour li pou fini. Me selman, kan ou finn gagn li kot Allah, sa li pou dir pou leternite. E trwaziem, esey ranforsi noumem par bann kiksoz ki Allah finn promet nou dan Jannah. Ou kone, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti koumans invit dimoun ver Lislam, parmi bann premie verse ki desann, se montre, ansegn zot konsernan lodela, konsernan Jannah kouma ete. Nou esey get li. Li dan natir insan, natir dimoun. Kan ou dir li fer sa, to pou gagn sa. Li gete. Li dir, pa bon selman. Met enn tigit plis lor la. Lekontrer, si ou pe pey li boukou plis de sa ki li pe fer, li mem dir, "Wi, si li dir mwa fer ankor, mo fer ankor la. To kone konbien li donn mwa fer sa ti travay la?" Vedir enn dimoun, li kontan rekonpans. Answit, li kontan konpar zefor ki li fer avek rekonpans ki ou pe donn li. Be la, letan nou kalkile, nou pe leve gramatin boner, taler bizin al travay, pe mank somey, dan lazourne latet pou fer mal, e lor la enn zourne pa kapav manze, bwar. Kone kifer nou res plegn sa? Parski nou pa resi realiz ki Allah inn rezerve pou nou. Lakoz sa mo res plegn sa. Samem kiksoz, si mo ti fer li, dir mwa koumsa, si vremem to'nn leve boner, to'nn fer de rakat, to gard to roza, to vinn magrib, to pou gagn 5000 roupi. Ki ou dir? Non, koz avek oumem. Mo get pou momem, mo fer li. Mo fer li. Ki kalite douler latet? Mo vinn dir mo gagn douler latet, be asime, ena 5000 pou gagn taler la. Premie ki plegne, li pa gagne. Ki ou dir, li bizin kiksoz la? Mem li malad, li garde, li pa garde? Garde, frer. Natir insan sa. Li atann kan li fer, li gagn kiksoz an retour. Be nou, a sak fwa nou dir nou rekonpans, ayo, mwa, la sifi pou mwa, li vre, me pa gard li zis lor parol. Viv li avek leker. Mazinn bann rekonpans ki Allah finn garde dan axirat. Sa douler latet ki ou pe gagne la, la, Allah pa kone ou pe gagn sa douler latet la? Sa lafatig ki ou'nn gagne gramatin antan ki enn madam, ou'nn prepar seri, ou'nn bizin servi zot dan lame, ou mem inn bizin lave, ou krwar Allah pa kone ou pe gagn tousala la? Pe al dan vid la, pe al dan vid? Allah kone. Ki ou pe rode, enn paz lor lagazet zis pou koz ou? Non, fini, ha? Lagazet demin nepli ena valer sa. Nouvel demin, apre demin, linn fini rasi. Nouvel azordi, demin fini li. Me selman ki dan nou latet, sa ki Allah inn rezerve laba. Ki Allah inn rezerve? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah mem inn dir nou, Allah inn dir nou, mo'nn prepar pou mo bann serviter sa ki zot lizie zame inn trouve, sa ki zot zorey zame inn tande, sa ki zame inn pas lor leker dimoun. Kone ki ve dir sa? Tou sa kiksoz ki ou pe trouve lor dunya la la, kone Allah inn prepar pli zoli ki sa la ou. Tou sa ki ou pe tande, kone Allah inn prepar pli bon ki sa pou ou tande la ou. Tou sa ki dimoun inn invante, inn reflesi, ve dir dimoun inn deza konn sa, Allah inn prepar pli bon ki sa alor. Sa zeneral sa. Sa zeneral. Si ou koumans pran li kom konparezon, sa ki nou pe trouve isi la avek sa ki Allah inn rezerve lao la. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, plas ki enn fwet pran, enn fwet. Ki longer enn fwet ou le ete? Nou a trouv enn fwet 100 met, pa apel li fwet, apel li lakord. Pran li, tourn li, tourn li, tourn li, tourn li, tourn li lor limem. Fer li vinn enn, poz li anba. Kantite plas li kapav pran? Ki grander, ki karo li kapav pran la? Dan Jannat, sa grander la la, li meyer ki sa dunya la avek tou sa ki li kontenir. Kifer sa pa res dan nou latet, dan nou leker? Tou sa ki nou pe trouve lor later la, avek ankor, li pran zis sa ti plas la dan Jannat. Me selman, ser frer, hadith ki avek nou azordi, pou ki nou res li vreman realiz. Wallah, sa ki to'nn rezerve pou mwa la, sa ki mo pe fer la, tro tigit sa. Mo ankor dwa twa. Dan mo lev boner, mo'nn fer namaz, mo'nn fer dua, mo'nn fer seri, wallah, mo ankor dwa twa la isi. Mo kone. Parski sa rekonpans la, li boukou tro gran pou sa ki tigit mo pe fer la. Hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn konsernan dernie dimoun ki pou rant dan Jannat. Kone enn krwayan, enn mizilman, kouma li ete? Kouma li ete? Enn zour, apre de milion e de milion e de milion dane, enn zour li pou rant dan Jannat selman. Lakoz sa pli gran faver ki Allah inn fer lor nou, inn donn nou iman. Li pou al peye dan lanfer. Me selman kanmem de miliar dane apre, enn zour pou trouv li dan Jannat. Bizin ena enn, li mem dernie la. Vedir li sot dan lanfer, li'nn pey tou so pese ki li'nn fer. Apre, li vinn dan Jannat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dekrir nou sa dimoun la. Li mem ki fer pli boukou pese la, hein? E li mem dernie pe rant dan Jannat la. Hadith la long, nou esey pas lor bann pwin pli inportan. Letan li demann avek gardien lanfer, dir to Rab, tir mwa. Allah subhanahu wa ta'ala tir li, met li ziska kot laport. Vedir fini la. Apartir de la, pena okenn mizilman dan lanfer. Inn tir li dan pinision la. Kot li ete la, li trouv enn pie, bien lwin. Sa atir li. Li dir, "O Allah, fer mwa koste avek sa pie la. Mo promet twa, mo pa pou demann twa nanye ankor." Koumans promet la, hein? Ar kisannla li pe promet la? Avek Allah. Allah dir, "To sir?" Li dir li, "Wi." Li dir, "Be koste alor." Li gagn permision pou koste. Avek premie pie, avek deziem pie, avek trwaziem pie, li ankor pe koste. Li ankor pe promet mem la, hein? "Mo promet twa, mo pa pou demann ankor la." Allah dir, "Be to pa fek dir mwa la?" "Non, mo promet twa, mo pa pou demann ankor." O, Allah ki li pe koz koumsa la, hein? Allah kone kouma insan ete. Li kontign promet ziska li ariv enn plas kot li trouv Jannat de lwin. "Wallah, mo promet twa, mo pa pou demann twa ankor. Zis fer mwa koste avek Jannat. Zis koste." To pa fek dir konbien promes? "Wallah, mo promet twa, mo pa pou demann twa ankor. Fer li koste." Ser frer, zis ar tande ki pe pase andan. Kone, nou lizie avek nou zorey, tou bann sans sa. Me ki diferans li fer? Lizie, se enn de bann sans ki fer lezot gagn sinpati avek nou boukou. Enn dimoun rantre, li aveg. Zot tou, "Ay, ay, ay, atansion, li kogne." Nou tou pou reazir koumsa. Me enn dimoun rantre, li sourd. Nou pa pou realize ki si li sourd, vedir li pa konn koze. Personn pa pou al ed li. Pourtan, pou li, de sans pa marse la, hein. Li sourd e li pa konn koze. Me selman get enn aveg. Nou get reaksion ki nou ena. Parski nou sans lizie, li boukou pli for ki nou sans zorey. Kan nou trouv enn kiksoz, nou pli konvinki ki kan nou tann li. Vedir ki kalite tande li bizin tande. Li pa'nn trouve li, hein? Ki kalite tande li bizin tande pou li redir, "O Allah, mo promet, zis fer mwa rantre." Pourtan limem dernie la. Res dir ou sa, pourtan limem dernie. Pourtan limem dernie. Pourtan limem dernie, Allah dir li, "O mo serviter, eski to oule mo retourn twa lor later, mo donn twa 10 de tou saki later la kontenir?" 10. Kone ki vedir sa? Pran li bien an lord. Tou sa kas ki ena antie lemond la la, pou ninport ki lerwa, ki prins, ou ena 10 fwa sa ou. Pou sa dimoun la tousel la. Tou sa bann bato, avion, lakaz ki ou tande la. Bann la ena pa enn, de, trwa. Allah donn ou 10. Li pe koz ar sa dernie dimoun la la. Mo donn twa ankor 10 koumsa. Li dir, "O Allah, be kifer ou pe dir mwa koumsa? On dire pe fer enn foutan li la." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Pourtan mo pa'nn dimann twa boukou kiksoz lor dunia. Mo'nn demann twa zis pou res dan mo lobeisans." Vedir sa fajar ki ou fek fer la, sa lobeisans Allah la, li vo 10 fwa plis ki sa ki sa dunia la kontenir. Nou pa resi realiz sa, frer. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, sa de rakat avan fajar la. Kontign hadith la, ki li vo? Kontign hadith la, zot. Li vo sa dunia la avek tou sa ki li ko? Li vo plis ki sa. Be si sa sunnat la, be obligatwar la, kalite li vo plis alor? Ki kalite li vo plis? Sa dernie dimoun ki rant dan Jannat la, hein? E ou kone dernie, ofet sa ki reste ki li pran la. Tann reste ki li pran aster. Nou terminn lor la, ser frer. Kouma nou dir zis pou ki, a sak fwa, nou bizin mazinn ki rekonpans ena devan. Parey kouma nou lapey. Get kouma dan travay, si enn kikenn dir ou, "E, to'nn fini boner zordi, al dan sa seksion." E, pa pey mwa fer sa. Pourtan ou ena letan la, la. Ou ena kouraz la. Me selman ou pe kalkil de mo lapey pou mo fer enn deziem travay. Non. Isi, ser frer, nou pou dwa travay kan nou get rekonpans ki ena. Dan li gagn 10 sa, e to rant dan Jannat aster, pena enn dimoun dan Jannat, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn kalite dan li. E sa dimoun la ladan. Ki kalite ou panse? Kan li marse dan Jannat, li get lezot avek enn lizie, to pena sa ki mo ena. Pourtan li ena pli tigit selman. Kan li marse dan Jannat, li pou get zot tou. Kouma dir, limem ki ena plis la. Pourtan limem ki rant dernie. Me sa ki avan li la, kalite ena plis ki li. Sitan li'nn satisfe Ar rekonpans ki linn gagne, malgre limem li dernie, li pa gagn tan realize limem li dernie. Li al panse zot tou pena personn ki ena, me ki linn gagne koumsa alor? Ser frer, si sa dernie dimoun, sa dernie, dernie. Imazinn ou avan dernie la ki linn gagne alor. Kouma ki li monte aster? Me bann la ki al donn zot. Me ki kalite vreman rekonpans la, li pou satisfer? Li pou satisfer nou. Me Allah ki'nn rezerve koumsa, frer. Mazinn sa. Pou ninport ki bonn aksion ki nou pe fer, kan nou santi nou pe anporte avek bann lezot kiksoz, lot ke leplezir d'Allah. Kone, pou sa bann la, zot fini sa. Zot koze, zot sa pou fini. Deziem tou rekonpans dounia pa dir lontan. Li pa pou dir lontan, malgre inn donn ou li avek enn bon lintansion, li pa pou dir lontan. E trwaziem, mazinn hadis, dernie dimoun ki rant dan Jannah. Si sa dernie la, frer, imazinn ou bann avan li la, be Allah ki'nn rezerve. Si sa kalite rekonpans la nou aksepte kite zis lakoz dimoun, enn dimoun ki intelizan pa fer sa. Donk, pa les nou a okenn moman anporte par ninport ki ot kiksoz lor dounia, kan nou pe fer enn bon aksion, fer li zis, pirman, zis pou leplezir d'Allah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.